Witam Was bardzo serdecznie. Dziś szczypce kowalskie. Obiecywałem Wam ten odcinek w poprzednich odcinkach. Przyszła pora i na nie. Tak, więc dzisiaj kujemy szczypce. Będziemy to kłuć z takich prętów. Nie wiem, to jest 15, 12, 15, coś takiego. Więc zaczynajmy.
Tak więc to było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że pomogłem Wam w kwestii szczypiec. I zapraszam do obejrzenia mojej całej playlisty na moim kanale. Mam nadzieję, że nie poskąpicie łapki w górę. Naprawdę to motywuje do pracy. Jeżeli nie zasubskrybowaliście, możecie to zrobić na dole filmiku. Tak? To zrobiliście. No dobrze. A więc dziękuję Wam za obejrzenie materiału i do zobaczenia.